Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq-awr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq-awr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr dawqcawq puq ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu yaqguq pyeuf-awq laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aerkhawf, nymq-mr tiqkhaeq nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq mawf mir-a. Yawqnan navluf narhaq luf-eu guiqlanq huiqma de. Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bi keuvle luf-ur. Yawfjir lafkhoer maqaer, mrjeq sarkar jeqkar mawrnyoq yawqjeq navluf-anr maqaer, Miqyaer guiqlanq biflav taef-a. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf, nuima ghawrmawr damq-awr narhaq nar, daefzir khawf muiqlar, nuighoer nuigaq jeq khawf byanlar loflar-awr nae, saflar paw khawf zifdan ni deurgeuvni yawqtaeq nyalar taef-a. Saflar paw-euq jardzaq-eu tsawrhaq ghawrmawr shiqshaq muiq ghaq khav loflar-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, guiqlanq dawqkawq-anr urler ma. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu yaqguq pyeuf laer aer-eu dawq mae. Dawqtsov yawhuiq 11, yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yaqguq deuq-or, yaqguq aryamq-anr nuikhanr shir-awq. Yaqguq guq ngae laqkhaq caer-awq. Nawq-euq nuilov kharjav-eu lof-aer, nawq-euq nuikhanr tiqshir daef-awq. Aerkhawf, nawq nae khardaef-eu lof-aer aqkar tiqnan Miqyaer yarkhaq darnaeq laf gar taqngaer. Noeqshaq-eu jeq khawr-eu khanqlanr-eu jeq taqbi anr. Nawr ghawqmyanrni yaqguq yaguq-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqguq deuq Miqyaer nuima tsaq-eu yaqguq aqjox-aer pyeuf-eu aqdui ghovshaw nyani nymq-mr aqdui-anr shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu shif jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Miqyaer-anr guvguv-aer daef-awq. Nawqda nawqma maeq gar narhaq-awq. Diqdiq-aer maeqnaeq laf ngae, nuima taqcawv. Maqmuiq maqjaq-eu garma kanr-anr taqcan. Yanr-awq. Nuima povpov lavlav-aer maqyif ni taqghae. Nawqda nawq-anr yawzeu baw-awq. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu shif jeq taqngaer. Heu-anr taf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv sair tiqdeuv-anr haw ma. Yawbae kawv, yaqguq deuq-or, Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym ma byaev ma laer noeq-awr, yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr lafjeuq shar-awq. Yawqha kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer-anr jeqhuq anaeq-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-awq. Nawr teulof-aer mr nar, aqyawf nawq-anr yawtsaq yawdawr garma-anr maeqnaeq laf taef-a. Nawr mrpaq sharpaq-aer ghae-eu jeq aqyawf nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Nawq-euq maeqhu paw bisheuq ghae-awq. Yawqha yawganr ma, yawbym ma laer taef-aer noeq-awr, Miqyaer-anr lafjeuq maqshar ni taqghae. Miqyaer-anr guv-awr nae mr-awq. Yawhaiq jeq maqya mrni garjawr jawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heudeuq-aq, maqbym maqbyaev-eu deuq-anr bibym bibyaev lar-awr, yaqguq deuq-anr gardanr coeq-eu tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqguq deuq-anr maeqnaeq-eu nyiq jeq tiqjeq nyiq kawv tiqkawv, dawqdaq yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr guvguv-aer daef-awq. Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-euq duqcir mae. Yaqsiq tsawrganr hawr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr byae-eu deuq-aq, aqdzawq argan mae laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 9 yawnyir 10, 11-anr parhaw sher. Heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-euq dawqpae duqpur mae. Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr siqnya nar, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq yaya-eu mae. Yaqsiq tsawrganr nawq-anr zir bibaw-awr, nawq-euq arkhof bimanr dzaeqlar taef-a. Nawr yaqsiq tsawrganr anr nar, nawq-euq gharduq jirjeuq jav mae. Aerkhawf, nawr dawrga ga nar, yawqhar yawqha yasaq yayanq saefle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 33 lafkhoer paraer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu-aq, yaqsiq tsawrganr ya-eu mae. Nuinanq nuiyu maeqhu aqcawq yawzeu baw-eu jeq jav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqguq-anr maeqnaeq-eu garkawv smq kawv tiqkawv smr jeq tiqjeq-aq, dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer-eu, nawqda nawqma maeqgar yawmuiq-aer narhaq-awq. Yaqdeuq-or, aqda-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nawr noeqshiq noeqmawr nyalarni, nawqda-euq dawqmaeq-anr khageuf-awq. Yawmuiq-aer narhaq-awq. Nawqda nae maeq-eu jeq muiqdui dui-eu mirnae, maqngaer ni juir uiq taq-awq. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq-anr taqngaer, taqbyaerdzae. Yasiq tsawrganr pov nya ngae pov-awq. Noeqshiq noeqmawr nyalarni laejae-awq. Nawr yasiq tsawrganr-anr maqbyaer nar, nawq-anr aqyawf bosav taef-a. Nawr aqyawf-anr gaq nar, aqyawf nawq-anr khawpir taef-a. Dawqtawvluf navmaqtser nawr pov paq-aer ghae-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr mae. Nawr aqgeu jeq ya-eu maqkaq, noeqshiq noeqmawr-eu jeq yani laejae-awq. Dawqdaq yawhuiq 6 yawnyir 20, 22 lafkhoer aer-eu, nawqda nae maeq-eu tsov-euq dawq-anr taqngaer, nawqma nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr khawf taqbyaerdzae. Dawq teudeuq nawq-euq nuima-anr paftawf-awr, nawq-euq kawqlanr-anr dan. Nawr teulof-aer janr nar, nawr garma canluf ngae maqaer, can ngae maqaer, nawqma nawqda nae maeq-eu dawqdeuq nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Binoeq siq binoeq mawr-awr, binoeq dovlar taef-a. Nawr yufkhav ngae khawf, nawq-anr lofpir-awr, nawr noeqlar ngae khawf, nawq-anr dawqja jacawq taef-a. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq-aq, cirkhmq-eu yawshaef lof-aer dur-eu mae. Nawq-anr daefjeq daefkawv garma maeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqcif cifle shaw-euq nar, cirkhmq-eu yawshaef-anr yaghoe mae. Teugar durni, yaqguq yawqghaq navluf, aqda aqma-euq dawqmaeq dawqtsov-anr ghoe-awr, nuima lafkhoer bofanr taq-awr, kawqlanr-anr dan, aqlaf-anr lafduf lof-aer duf-awq laer aer-eu mae. Aqda aqma-euq dawqmaeq dawqtsov-anr maqbyaer ni nuima lafkhoer pirtaq-euq tsawrhaq nuisar of jawr sar ya-awr, zirlanq kaq gha dur-eu mae. Teumirnae, nawr yir baw yir ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq kawv tiqkawv oeq jeq tiqjeq-aq, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 11, 12 lafkhoer aer-eu, diqdiq-aer maeqnaeq tsovnaeq laf ngae, nuima taqcawv. Ngaqli-or, Miqyaer-euq yawsanr khof-anr yawzeu baw-awr, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq laf ngae, nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar, aqda gaq-eu aqli-anr aqda lawqhaw-eu lof-aer durni, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu ghaq-anr aqyawf lawqhaw-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12, yawnyir 5 hawr-eu 12-anr parhaw sher. Aqda deuq yawqha-euq zaqdeuq-anr maeq-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer maeqnaeq laf-eu dawq-anr taqngaer, nawmaf ngaer teq laq laer aer-eu mae. Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq luf ngae, yaeqbawq-aer taqnoeq. Yaeqbawq-aer taqaer, aqyawf nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf ngae, nuima maqya cawv-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf gaq-eu deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, aqyawf khar khageuf-eu zaq yawqghaq navluf-anr diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf maeqlaf gar yadaq ngae, or-awq. Yaq-euq aqda aqma yawqha-euq yaq-anr gaq mirnae, yawhaiq jeq maqmuiq-eu jeq maqbi mrni, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr-euq garma-anr canni maeqnaeq janrnaeq-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqyawf gaq-eu zaqdeuq-anr janrnaeq-eu mae. Aqda aqma maqmaeq-eu zaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Dacuir nae maqyuiv-euq zaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Zaq dawqtawvluf maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer durni, aqdui khawf Miqyaer nae maeqnaeq-eu jeq-anr maqya daq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Miqyaer gaq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer teulof-aer jan-eu nga laer aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maeq-eu tsov-eu gar maqya daq-euq tsawrhaq ghovbaq lafnyir-euq zaq mae. Khoeruqtaf, aqdui-anr maeqnaeq-eu laer shiqshaq jir paw aqda deuq jawr-eu maqngeur-a laq? Aqdui aqyawfmaf-anr yawzeu yabaw mae. Teunav maqtser, saflar paw khawf aqdui-euq aqda jawr-eu mirnae, aqdui saflar yadaef-eu mae. Shiqshaq jir paw aqdui-euq aqda-aq, aqyawfmaf nuima tsaq-eu lof-aer tiqkhaeq larkhaeq taef-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf yawmuiq yawshawr lof-aer aqdui khawf muiqlar shawrlar ni aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq sharnoeq-awr maeqnaeq laf-eu mae. Maeqnaeq laf-eu yawqjeq navluf-anr yadaq ngae laqkhaq caer-eu jeq jav-eu maqngeur-a. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maeqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, aqkar nuima sarlaevni ghae-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq ya taef-a. Teubaqda nae Miqyaer maeqnaeq-eu jeq yawmuiq jeq, yawtsaq yawdawr jeq bipyeuf lar-eu laer, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu garkawv ngaq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu garma-anr maqbi can ni bi yanr ni maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 1 yawnyir 10, 19 lafkhoer-eu, Ngaqli-or, iqbax mr-eu deuq nawq-anr murjur jur ngae, aqyawfmaf naeq-aer maeqbawq taqgmr ler. Aqyawfmaf nawq-anr oe-awq. Tsawrhaq saef kar-eu, iqbax maqanr-eu deuq-anr saefnir gha kar-eu, shir-eu mirkhanq-anr yawdaef-aer bimyuf anr-eu lof-aer janrnaeq-awr, duqkhanq-anr gavbyov-euq lof-aer lavdeuq naeq kar-eu, pyurshuir myawqganq yawqjeq navluf yur-awr tanrjoe joeya-euq myawqganq deuq irkanr tiqbyan ni baftaq kar-eu. Ngamaf-euq armur-anr urlar-awq. Pyur pawqbae tiqgar taqma laer aqyawfmaf nawq-anr aerlar ngae taqgmr ler. Ngaqli-or, khoerlof-aer aer-eu deuq-euq maeqnan taq caw tae. Aqyawfmaf-euq garma-anr taq can. Aqyawfmaf-aq, yawhaiq jeq mr-eu gharduq aqkuir aqlaf kawr-awr, tsawrhaq-anr saef ngae khanr khof-eu maqbaw-a. Arjir hawluf ngae, lanrju khmr-eu gardanr coeq mae lor? Gardanr maqcoeq-a. Yaqteq hawluf ngae, lafpeu tanr-eu gardanr coeq mae lor? Gardanr maqcoeq-a. Yawhaiq mr-eu laer laejae-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq uqkhawr yawqha lavdeuq-eu joeyuf-awr lofluf-eu mae. Yawqha-anr bipyeuf saef-eu jeqbeu tanrluf-eu mae. Garma heukanr-aq, yawhaiq jeq mr-awr daefdzaq-eu tsawrhaq deuq maqlaw ir nyani ya ir-eu garma mae. Khaqyo tsawrhaq deuq-euq garma-anr taqcan, maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq-anr taqjawr geuf yanr-awq. Aqyawfmaf-anr garjaw jaw-awq. Aqyawfmaf mr-eu jeq taqmr. Yawqpaw yawq ciqpyawr-awr candzeur ghae-awq. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq maqya mr nar, maqyuf khavler-a. Aqcawq-anr maqya lavcoeq maqya lavciv-euq khoerkeuvni maqyuf khavler-a. Aqyawfmaf yawhaiq jeq mr-awr tsawrhaq-anr saef-eu-aq, hawqjaq-awr ircuf dawr-eu navni taefmae. Teubaqda nae teulof-aer mr-eu tsawrhaq-anr taqgmr ler laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu garkawv kof jeq tiqjeq-aq, maqyif maryif-aer taqghae. Nuima hawr-eu mrmyawq sarkawv yif-eu hawr-eu, Yeqsur-euq gar laejae-awr mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 58 lafkhoer-eu, Ngar yawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuima yif-eu tsawrhaq, mrmyawq sarkawv yif-eu tsawrhaq hawr-eu, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq gar-anr laejae laejae-aer mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu shar-eu-aq, yawqngaef maqngeur-a laer siq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu garkawv siq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Nawqda nawqma-anr yawzeu baw laer aer-eu mae. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf-euq aqda aqma-euq aerdawq narhaq-awq. Nawmaf heulof-aer janr paq-aer ghae-eu mae. Nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq khoertav nawr yir baw yir yani, nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq. Dawq heudawq-aq, yanrdawq khofdawq deuq-euq lafkhoer, ngar nawmaf-euq gharduq janr ma laer Miqyaer nae aercaev taq-euq dawq yawbae dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yaqguq pyeuf ngae nae nawq-anr bae-euq yawsanr-anr noeqkeuv-awq. Nawr yaqguq aryamq dzeur-awr, tsawrkhav khavlar shaw-awr, nuinoeq-anr maqlar-aer pyeuflar ngae, nuisar maqof, jawrshar maqya-aer pyeuflar shaw ngae, yawdaef maqpar daefnan mir-a laer ya aer-eu arnan aryamq maqkeuv lar minav-aer, nawq-anr baenaeq laf-euq yawsanr ghaq-anr noeqkeuv-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-euq garkawv-aq, zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu garkawv mae. Tov-aer mar-iq, nawr armyav jeq noeqtaq te. Zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu garkawv shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Ngar tiqpov paraer ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr gurgur-aer daef-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawqda nawqma maeq gar narhaq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, diqdiq-aer maeqnaeq laf ngae nuima taq cawv. Ngaq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu garma-anr maqcan ni yanr-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, maqyif maryif-aer taqghae. Shif jeq tiqjeq, nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu mae. Nymq-mr yagaq dzeur laf-euq heudeuq yaqguq deuq dzawgeuf-awr, yanryanr-aer yadaef-eu garkawv mae. Yaqguq guq ngae, yawqha nuinoeq nuilov nuikhanr tiqshir daef-eu khawf, yaqguq aryamq dzeur-ir nar, nuinoeq heudeuq byaertaq yaf-awr, yawqha-anr baedaef naeqlaf-eu Miqyaer-euq nuinoeq nuilov nuikhanr yapov mae. Yaqguq aryamq dzeur-euq baqdanae, tsawrkhav-euq artiv-anr uvler ngae tiqjawr-aq, yawqha-euq nuikhanr dawqtawvluf nuighaq juqler jir shawr-awr, nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv khawf lawrbaq kaq-eu lof-aer pyeuf-ir shawr-eu mae. Teumirnae, ngar-aq, ghaqkhav lov jav ma laer taef-aer noeqnoeq-aer maqjawr ni, mrpaq-aer ghae-eu jeq mr-awr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pov-awr, Miqyaer dawqpae jawr-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-awq. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, maqtserpav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, cawqceuq tsawrca maqtserpav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovjeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawqduq jawryaq maqtserpav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovjeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawqduq jawryaq maqtserpav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawqduq jawryaq maqtserpav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawqduq jawryaq maqtserpav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.